Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guringan kayak ibu-ibu nih, ada suaranya. Kita ulangi sekali lagi. Mudah-mudahan yang paling nyaring menjawab salam, insya Allah bulik dari sini dapat duit 20 miliar. Mata duitan berata. Mudah-mudahan yang paling nyaring menjawab salam karena dapat emas 2 kilo. Mahayal berata. Mudah-mudahan yang paling nyaring menjawab salam, insya Allah tahun ini tulak haji. Amun mendaftar. Mudah-mudahan yang paling nyaring menjawab salam, kita doakan ditulakakan haji syar'i umrah. Tapi ulun bedulu. Mudah-mudahan yang paling nyaring menjawab salam lakinya kada bebini anum. Mudah-mudahan siapa yang paling nyaring menjawab salam, kita doakan mudah-mudahan dapat rumah bertingkat, mobilnya Alphard, dompetnya kayak lapat, lakinya bebini 4. Mudah-mudahan yang menjawab salam insya Allah kabul hajat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kakak-kanakan nyaring gue menjawabnya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumil ba'thi wan nahdah, amma ba'd. Hadratul mukarramin, para habaib, para syaraib, para alim ulama, para guru-guru agama, wabil khusus yang sama-sama kita muliakan Ustadz Abdurrahman Husin, pimpinan Pondok Pesantren Sirajul Huda, Pelehari, Matah Pelehari. Nah, alhamdulillah lawan beliau ini rancak terkumpul di Banjarbaru. Nah, wah ini sini hijrah ke Pelehari. Nah, alhamdulillah kita doakan mudah-mudahan Allah mudahkan segala urusan beliau. Dan mudah-mudahan Allah panjangkan umur Sidin, karena dengan adanya Sidin ini di Pelehari menjadi insya Allah luar biasa. Dan yang ulun hormati Sohibul Bait atau yang punya acara dan sanak kita, yaitu Bapak Haji Sar'i selaku owner PT MJAB. Kita doakan mudah-mudahan Sidin selalu sehat, panjang umur, mudah-mudahan ditambah rizkinya oleh Allah, ditambah keberkahan oleh Allah. Dan insya Allah ini kalau pian hendak melihat, itu banyak dari pesantren yang mengucapkan selamat kepada Bapak Haji Sar'i. Nah, itu salah satu bukti bahwa beliau ini dekat dengan orang alim, dekat dengan pesantren. Dan insya Allah kita doakan mudah-mudahan selalu istiqamah dan menjadi manfaat bagi umat Rasulullah SAW. Dan yang ulun hormati anggota DPRD Kota Tanah Laut atau Tanah Bumbu, yang ulun kada bisa sebutkan satu persatu karena panitia kada menyuruh juga menyebutkannya. Dan yang kami hormati dari Kementerian Agama, Bapak Camat, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek, yang ulun kada bisa sebutkan satu persatu karena kalau ulun sebutkan kelawasan yang jelas, Pak. Nah, Bapak Ibu hadirin hadirat sekalian rahimakumullah, tidak ada kata lain pada hari ini selain mengucap alhamdulillah. Kurang semangat, Bu, padahal dapat kotakan 3 sudah, kurang semangat lagi. Alhamdulillah. Nah, nyaringi lagi sedikit. Alhamdulillah. Nah, kakak-kanakan yang paling jujur ini menjawabnya. Nah, kita ini hari ini luar biasa. Ini ada peringatan Maulid Nabi sekalian peresmian apa namanya nih, pelabuhan atau terminal khusus di PT MJAB. Hari ini kita bersama-sama ngarannya mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka menurut Imam As-Suyuti, nikmat terbesar itu adalah Maulidul Mustafa.
Maulid Nabi ini adalah nikmat paling besar. Makanya ini luar biasa, owner PT MJAB diawali tulisannya adalah memperingati Maulid Nabi hanyar syukuran pelabuhan. Artinya menunjukkan Nabi itu paling di atas dulu. Nah ini menunjukkan bahwa nikmat paling besar itu boy, biar galangnya 200 gram, kalung setengah kilo, galang batis 2 pikul misalnya, tapi inya kada taat lawan Nabi, maka inya kada mensyukuri nikmat kelahiran Nabi, maka orang itu hanya biasa aja di mata Allah Subhanahu wa taala. Makanya biasanya ini orang Bahari bila syukuran Maulid Nabi, syukuran apapun tuh pasti ada buah-buahan. Ini tanda bergembira. Kenapa? Karena Allah yang menyuruh, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Katakan olehmu wahai Muhammad, dengan karunia Allah, dengan rahmat Allah, maka bergembiralah. Seluruh ulama ahli tafsir sepakat, baik itu Al-Qurtubi, Al-Alusi dan Al-Baghawi, menyatakan bahwa rahmat terbesar itu adalah kelahiran Nabi Muhammad SAW. Nah makanya boy, insya Allah nih Bapak Haji Sar'i menyiapkan buah-buahan. Ini simbol doa dan simbol rasa syukur. Nah karena pian bagi, pian bawa bulik, mudah-mudahan rizkinya melimpah juga ke pian. Insya Allah mudah-mudahan, makanya itu kan ada buah anggur supaya hidup pian jangan menganggur. Nah ada limau supaya hidup pian jangan layau lawan mamau. Nah ada pulang apa ngarannya buah fir supaya hidup itu jangan tajung pipir jurang Banjar. Nah kemudian pulang ada buah kanas itu supaya hidup pian jangan kayak kanas mencucuk laki terus. Nah terserah ulun memang artiakannya. Nah jadi orang Bahari itu, makanya orang Jawa ini kalau di Jawa boy itu buahnya nih setinggi berdiri, dirabut akan pulang. Ini supaya apa? Supaya tanda keberkahan. Nah makanya hari ini Pak Haji ini menyiapkan gasan karyawannya berkah, gasan yang hadir berkah, orang-orang sekeliling sini jadi berkah. Insya Allah yang ada di sekitar sini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pian yang hadir ini, terlebih khusus lagi karyawan ini, menjadi orang-orang yang selalu menopang keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala melewati ownernya PT MJAB. Insya Allah karyawan ini berkah, maka perusahaan ini berkah, dan insya Allah masyarakat di sekitar sini pun diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah hari ini mungkin kita kada panjang-panjang boy. Khawatirnya kalau hujan kan kada kau bulik kena tergulung di sini berataan. Insya Allah ulun kada lawas-lawas karena jam 3 ulun harus di Banjarbaru lagi. Nah cuma karena Pak Haji ini meminta, jadi subuh ulun sudah tulak. Nah jadi jam 3, cuma untung sopir ulun tadi mulai Banjarbaru 2 jam sampai. Nah artinya ini termasuk pembalap juga sudah sopirnya. Nah jadi insya Allah artinya ulun kada panjang-panjang ya, jam 2 lah kita hanya bulikan. Ayo apa bu, akur kah? Nah pian naik sini ulun bulik, nyaman akur-akur. Nah jadi Bapak Ibu hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Jadi kalau kita berbicara maulid itu kan tujuannya bersyukur dengan nikmat Nabi Muhammad. Makanya artinya syukur itu bermacam-macam. Nah makanya orang Bahari itu boy, kalau ada hal-hal yang hanyar nukar rumah berselamatan, syukur juga nih. Kemudian pulang nah hari ini menyelamati apa ngarannya nih pelabuhan supaya berberkah. Orang Bahari itu lalu betapung tawar, tanda syukur. Tapung tawar tuh lawan minyak harum supaya apa? Yang ditapung tawari harum, nang dapat rezeki harum. Makanya pian tuh nah karena bila berselamatan ada wadai lakatan, nah, itu kan lengkap, ada wadai bolo supaya rezekinya mengembang kayak bolo juga. Nah ada pulang, cuma karena wadainya di situ jadi kita kadang membicarakan boy. Nah jadi pian makan aja gin, kalau saya diartiakan macam-macam lagi. Nah insya Allah artinya orang Bahari itu
menampaikan itu adalah simbol kegembiraan. Ini karena datang ke apa ngarannya ke Sungai Danau ini atau ke Pelehari ini datang karena buahan yang janggut pina panjang. Ini haram, ini kadada dalilnya betapung tawar. Zaman Nabi kadada betapung tawar. Nah ini orang bahari, Nabi menyuruhkan baharum-harum. Tapung tawar itu simbol wewangian supaya yang ada di sekeliling kita ini menjadi gembira karena orang yang harum itu pasti bahagia. Nah makanya di dalam acara itu pasti ada simbol wewangian tadi, kembang, kemudian lagi minyak wangi. Nah makanya khususnya bagi karyawan PT MJAB ini jadilah seperti orang yang bunga tadi, dimanapun inya berada pasti inya akan disenangi orang lain. Ini kayak pian nih nah boy, ibu-ibu nih nah, amun di rumah tuh laki senang, iya laki pian tuh di rumah aja kata pian anak berjauh. Ini kayak apa, laki anak nyaman di rumah, mata menceleng. Kemudian apa ngarannya bemasak kada, gawian dudukan aja di muka rumah acil ijom tuh. Nah, tapi itu ibu-ibu di Wadah Ulun sana bang, di Banjarbaru. Tapi dengar-dengar di sini tebangat lah kada di Banjarbaru. Nah ini kayak apa laki anak betah di rumah, nah kayak itu juga karyawan sama-sama kawan itu saling mensupport, saling menjadi tim yang satu, maka menjadi wewangian yang selalu menebarkan kebaikan. Insya Allah hidupnya tuh akan diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah kayak itu juga pian boy di rumah tuh nah, amonnya pian tersenyum aja, insya Allah laki itu kada hendak kemana-mana lagi. Ini kayak apa hendak laki hendak di rumah, ya nang terancak laki itu ke warung jablay aja gawian. Kenapa? Karena bini ini muntung sudah emak kada betakar. Sekali mengiau laki, mak! Ini mentes mikrofon aja. Mentes, bagus kada mikrofonnya. Laki ngaran amat dikiaunya, mat jar sekali bekiau. Nah ini baik artinya kayak apa laki hendak betah di rumah, harusnya pian lawan laki itu nah senyum, insya Allah. Nah kayak itu juga orang yang tadi begawi di kawannya di kantor. Makanya hari ini kita kada banyak perlu mencontoh Nabi. Nabi itu cuma punya dua sifat yang perlu kita contoh bagi orang-orang yang ada di sekeliling kita nih. Apa? Yang pertama adalah sidik, yang kedua adalah amanah. Nah ini khususnya bagi yang begawi ini tadi. Nya kadang-kadang bila bos ada rajin pina nang kayak ngaran bos ada nah mah di muka komputer mah bulang-bulik nang apa-apa digawi. Tapi bilanya bos kada ada inya aur main game aja gawiannya. Tapi itu di PT sana bang, kalau di MJAB ini dengar-dengar ya kurang lebih lah kayak itu juga kira-kira. Nah jadi makanya orang yang jujur ini boy, ini kita kada perlu banyak ayat banyak hadis, dua tuh gini. Insya Allah orang yang jujur anak cucunya hidupnya beberkah. Coba lihat orang tua bahari itu nah, inya begawi kada tapi pina macam-macam kada, tapi mencariakan anak cucunya yang beberkah. Makanya abahnya pina bubungulan aja, anaknya sekolah emak pintar-pintar. Ada orang wah ini terbalik, abahnya sampai profesor, doktor, longor, anaknya haro kayak waluh ganyau. Kenapa? Karena abahnya mencari rezekinya kada beberkah. Namun anak pian hendak beberkah, biar gaji itu kada usah gana-gana ya 35 juta sebulan sadang aja. Nah itu ganalah ngarannya. Artinya duit itu boy, nya berdoa tuh jangan tanggung-tanggung. Nya ada juga ibu-ibu berdoa, aku jar biasa dikit asal beberkah. Keramput boy kada mungkin kawa. Kenapa? Karena orang beberkah itu pasti ditambah oleh Allah. Jadi jangan khawatir berdoa itu nang di atas sekali, biar banyak asal beberkah. Jangan terbalik, biar aja sedikit biar asal beberkah. Ini luput berdoanya. Harusnya berdoanya biar banyak asal beberkah. Nah yang penting itu kalau orang jujur sidik tadi, Nabi itu ini sidik ini kena akan menghasilkan sifat ngarannya inya selalu bisa dipercaya. Maka ngaran kepercayaan ini penting boy. Ulun itu alhamdulillah kami itu
alhamdulillah dibantu juga oleh Pak Haji Sar'i ini. Ulun mendirikan pondok pesantren anak yatim itu mulai 3 orang sampai hari ini ada 280 orang. Gratis, kada ada bebayaran. Dan itu kada pernah minta sumbangan, minta proposal. Pian tanya aja lawan Pak Haji Sar'i, suah kalon mengirim proposal atau suah kalon mau WA sidin ulun kada berduit Pak Haji, kada pernah. Artinya kita kalau jujur dikelola dengan baik, nah kayak itu juga begawi tadi, insya Allah rizki itu bukan hanya gaji, karena banyak orang gajinya gana tapi rizkinya kada cukup. Nah yang penting itu berdoa mudah-mudahan rizkinya cukup, gaji gana. Insya Allah kalau begawi baik, Pak Haji ini paham aja kena ikam jar Pak Haji kada usah ngalih-ngalih kena dijurungi siden. Kenapa? Karena orang jujur itu pasti hidupnya mujur. Kalau orang jujur, Allah Ta'ala akan berikan jalan yang terbaik. Nah hanya kuncinya, ini karena ulun temanya disuruh kesan karyawan, guru sisanya karena piannya lagi nambahi. Nah jadi ulun izin karena bulik berdahulu, karena ulun jam 3 harus di sana. Nah jadi sisanya karena Ustadz Abdurrahman, kesana sidin aja enak sampai jam 5 kah. Nah karena ulun bulik juga berdahulu. Nah jadi insya Allah artinya kalau orang jujur hidupnya pasti akan mujur, pasti akan dimudahkan oleh Allah. Ini makanya ibu-ibu tuh nah jangan ketujuh berdusta lawan laki. Tapi di sini kada ada bang, di rumah kena ada. Nah maka bila sudah kena jarnang laki ini baju hanyar kah? Bah mata ikam, ini baju lawas. Padahal hanyar nukar disimpaninya dalam lemari. Tapi ini ibu-ibu di wadah ulun sana bang. Tapi dengar-dengar ibu nang di sana tuh pindah ke sini, wah ini orangnya. Nah, berarti ada di sini berarti orangnya. Nah makanya boy, insya Allah kalau pian tuh jangan berdusta. Insya Allah laki itu sayang aja. Nyelalakian ini boy kadada lalakian hendak melihat bininya tuh susah. Pastinya apa aja dijurung kesan bini nih. Cuma bini nang mana kada tahu. Apakah pian kah atau ada nang sikongnya lagi. Nah cuma ini begaya aja bang. Nah artinya bagi seorang perempuan bila hendak hidupnya bahagia, nang penting itu taat lawan suaminya. Bila pian taat lawan laki, maka hidup pian bahagia. Cuma kadang-kadang bibinian ini boy bila sudah duit banyak, kemudian inya galang pinagana-gana, lalu mata wani je menceleng lawan laki. Itu bibinian di ujung langit benganga sana bang. Kalau di sini ya mirip lah kira-kira juga. Nah makanya insya Allah bibinian ini kadang ngalih-ngalih. Nah kayak itu juga sebagai karyawan, sebagai orang yang bekerja, bila mau hidupnya hendak bahagia, inya jujur dalam segala hal. Nya kadang-kadang bos itu mencoba dites. Nih kamu jujur kah kadakah? Bila ketahuan kena habis kita akhirnya. Nah jadi yang paling penting itu jujur, loyal lawan pimpinan. Karena apa? Karena sikapnya orang beriman itu sudah diatur, atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Taati Allah, taati Rasul, dan taati pimpinan yang selama pimpinan itu kada melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala. Bila perintahnya kada melanggar syariat Allah, maka taatilah pimpinan itu, insya Allah hidup kita selamat. Cuma nangaran tabiat nih boy sudah kada kawa juga. Kadang-kadang ada manusia tuh ujar paribahasa itu diberi bahu menjajak ke kepala, diberi kepala ditinggal makannya seorang. Nah ini orang-orang nangka ini ngarannya orang yang kada pernah bersyukur hidupnya. Mudah-mudahan kita kada termasuk nangka itu tadi. Nya ada kadang-kadang orang tenang hendak tinggalan di sungai ditarik. Sekali sudah ditabing harus kita ditunjulnya ke sungai. Nah ini ada manusia yang sifatnya kayak itu tadi. Makanya bagi seorang pimpinan manusia ini atau bawahan ini memang ujian dari Allah. Ini Pak Haji ini rancak sudah diuji. Artinya sudah dibaiki, sudah bagus. Tapi karena ngaran tabiatnya, kada kau diatur, ngaran imannya kada benar, maka inya pasti kena akan menjajak ke atasannya. Nah makanya bagi orang yang di bawahan, lihat aja hidupnya nang orang kayak itu tadi boy, kada ada nyaman pangnya kawa menipu orang miliaran tapi hidupnya sungsal. Nang kada percaya pian lihati cari orangnya. Nah ulun mungkin kada tahu nang mana orangnya kan. Nah artinya mun hendak hidup bahagia,
jujur, dan yang kedua adalah amanah. Karena amanah ini penting. Banyak orang wah ini artinya pintar banyak, sarjana betuyuk, S1 banyak, S2 banyak, S3 makinnya banyak, kemudian pulang profesor banyak, tapi apakah bisa mencari orang amanah itu dengan mudah? Jawabannya sulit. Nah makanya bagi Pak Haji pulang ini saran aja Pak Haji, bila ada nang amanah ini disayangi. Artinya apa? Orang nang amanah ini adalah aset dan permata nang jangan dibuang-buang. Insya Allah artinya kalau kita kadang membuang itu tanda keberkahan. Nah nang sudah dipercaya ini kena was-was setan banyak benar, macam-macam lah, kena bini lah betagih mobil nang harap. Makanya kena akhirnya timbullah otak-otak jahat, timbullah pemikiran-pemikiran yang kada baik, maka akhirnya merugikan orang lain. Nah mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya buahnya kuncinya Pak Haji, kuncinya sebenarnya ibu-ibu nih nah, bila nang bini nih nah lurus-lurus saja, maka nang laki itu kada tapi mau kepala. Ada nang ini kada bila laki bulik begawi gajian tuh nah, lihati pang tuh nah, acil inor tuh nukar pulang galang. Kita nih napa galang amas yuping aja nang dikumpulkan. Orang tuh nah amas 99 nang ditukar. Ini lalu ay laki nih mau kepala. Nah pas ada kesempatan, iya nang dihantamnya tuh boy. Siapa nang tukang soroh? Bibinian. Makanya gara-gara bini bisa masuk neraka, gara-gara bini bisa berkelahi. Bertetangga tuh bisa berkelahi gara-gara siapa? Tuh gara-gara pian. Nih ibu-ibu nih nang ketujuh memancing laki. Tuh nah tadi jar anak kita ditempiling anak abahnya si Anu tuh, habis sama laki nama ambil ke parang. Padahal nang bini ini bakeramput aja jua. Nah tapi itu di wadah ulun sana pang boy. Kalau di sini ya adalah jua kayak itu nang kelakuannya. Nah makanya kuncinya yang paling penting itu adalah ibu-ibu. Kalau ibu-ibunya baik, insya Allah anak suaminya pun jadi baik. Nah yang terakhir boy, hidup ini kada hanya urusan materi. Makanya tadi Imam As-Suyuti mengatakan inna a'zaman ni'am hiya maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nikmat terbesar itu adalah maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Nikmat terbesar itu adalah Islam, nikmat terbesar itu adalah iman, nikmat terbesar itu adalah Quran. Cuma kadang-kadang kita ini berpikirannya nikmat yang paling besar tuh mobil mewah, kemudian lagi rumah megah, emas belimpah, duit pulang apa ngarannya kada kehitungan lagi. Apakah itu nikmat sebenarnya? Nikmat bagi orang yang bisa menggunakannya, tapi bisa jadi bala kalau orang itu kada bisa menggunakan nikmat tersebut tadi. Nah makanya boy, yang paling penting itu setiap orang itu ada posisinya masing-masing. Kayak pian nih nah, kenapa jar aku kan ada orang datang rancak, ada Ustadz Abdurrahman kemana-mana, guru tuh pasti datang. Guru jar kenapa ulun nih kada mau sugih-sugih? Jawaban guru kami boy sebuting aja, ikam mun sugih layau. Makanya kada mau sugih. Nah munnya sugih pasti ikam layau sudah. Nah kenapa sih anu tuh sumat mana sugih? Karena inya ingat lawan pesantren, inya ingat lawan masjid, inya ingat lawan orang-orang susah nang di sekelilingnya. Amun ikam mun sugih iya nang di HBI aja begana. Nah tapi di sini kada ada pang tuh buan sana, buan apa ngarannya jauh sana. Nah insya Allah artinya kadang-kadang orang itu bila sugih lalu hidupnya layau. Makanya tadi tuh nah nang mana pina laki pian layau bawakan limau tuh tadi boy, supaya hidupnya jangan layau dan mamau. Nah insya Allah maka dengan rajin duduk di majelis taklim, rajin di majelis ilmu, insya Allah hidup kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya apa bu, taruskah? Nah kada kompak nih, taruskah kada kah? Nyaman pian tarus orang mulai tadi beliuran kada terasa aja setengah jam pian nang kada mengikuti mikrofon kada terasa. Orang ini mulai tadi mana berpikir, mana kuriak-kuriak mulai tadi sudah. Nah kemudian kita kada usah panjang-panjang. Jadi yang pertama adalah sidik, yang kedua adalah amanah.
Amanah ini yang paling besar itu disebutkan dalam Quran, amanah yang paling besar itu adalah sembahyang. Nah makanya boy kuncinya dua aja. Amun hendak laki pian beberkah, suruh dipadahi laki itu nah, jangan dibawa duit haram ke dalam rumah, jangan dibawa duit menipu ke dalam rumah. Kenapa? Karena kada akan beberkah. Nah yang kedua, jangan sampai di rumah itu kada sing sembahyangan. Ini ada juga mantang sudah berduit, kada ingat lagi di masjid, kada ingat lagi dilanggar. Orang azan Allahu Akbar, inya asik aja menyatil, nah di telinga headset, geleng-geleng kepala kayak tanggiling aja lagi. Ini artinya apa? Artinya manusia ini kadang-kadang diberi Tuhan rezeki, inya lupa lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah makanya kalau hendak usaha ini diberkahi oleh Allah, maka karyawan, orang-orang yang bekerja di tempat itu insya Allah hendak diberkahi oleh Allah, jangan lupa sembahyang. Kenapa? Karena orang yang sembahyang itu boy, satu rizkinya diberkahi Allah, dua umurnya berberkah, tiga rumah tangganya berberkah, insya Allah anaknya saleh dan salehah. Nah jadi makanya amun kawa dua nih aja gin, orang yang begawi di mana kahnya diberi Tuhan rezeki untuk bekerja, apakah di PT sini, apakah di perusahaan sana, apakah jadi karyawan, apakah jadi buruh dan sebagainya, maka insya Allah hidupnya diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Bagi karyawan ini boy kada perlu banyak-banyak amalannya, turun ke kantor, turun ke tempat begawi, niatakan aku hari ini mencari rizki yang wajib diperintahkan Allah, maka aku mencari ridha Allah, mencari ridha Rasulullah. Inya berangkat mulai tulak sampai inya bulik, ditulis pahala berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah kada usah kena bermacam-macam. Ini ada juga orang nih begawi jadi PNS kah atau jadi napa kah, pas jam 10 keluar sembahyang duha. Padahal gawian betuyuk lagi nih. Ini di kantor-kantor yang lain pang, kalau di sini ulun kada tahu. Alasan mah sembahyang duha aja. Lawas benar 2 jam sembahyang duhanya. Nah, 2 rakaat jadi sembahyang duha, sisanya mah upload di TikTok. Nah, tapi di sini kada ada bang. Tahu di kantor camat, Pak Camat ada ya, gila-gila lah juga. Nah jadi makanya artinya kadang-kadang orang ini salah menempatakannya. Padahal begawi itu urusannya wajib, sedangkan sembahyang duha sunat. Kayak apa solusinya? Sebelum tulak begawi 6:30 sembahyang duha badahulu. Jangan kena rahatan di gawian, keluar beizin. Ini alasan sembahyang duha, alasan sembahyang sunat. Ini ngarannya inya beramal diwaswasi oleh syaitan. Nah mudah-mudahan kita yang dicari ini hidup ini yang penting beberkah. Karena orang beberkah itu boy, biar kada banyak tapi cukup. Nah ini yang penting tuh cukup. Kayak Ustadz Abdul Rahman nih cukup taruh sidin. Hendak tulak kemanakah cukup, hendak napakah cukup. Nah ini kita contoh, artinya orang alim itu hidupnya biar kada banyak tapi cukup. Cuma bini cukup 1 aja guru lah. Nah jadi insya Allah kita doakan mudah-mudahan cukup juga. Artinya ini dicukupakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah inya boy, yang penting itu hidup itu selalu diberkahi. Maka berkah itu ngarannya ziyadatul khairil ilahiyah, tambahan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Bila orang ditambahi oleh Allah, maka hidupnya berberkah dunia dan berberkah di akhirat. Nah yang terakhir, mulai tadi terakhir aja kada ampih juga lagi. Nah terserah ulun. Nah ulun juga tukang pingkut di mikrofon. Apa bu tarus kah? Nah siapa yang paling nyaring next ini seorangan? Inya menarusakan. Nah kemudian yang terakhir, nah, kesimpulannya dari apa yang kita bicarakan ini, bahwa hidup itu ada yang jadi karyawan, kullu ya'malu ala syakilatih. Setiap seseorang itu sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang jadi ustad, menberataan jadi ustad gue hibak di panggung nih. Nah berdua aja kan ceramahnya hibak sudah kelawasan, muyak orang bulikannya kena. Nah artinya ada yang jadi orang kaya,
ada nang setengah kaya, ada nang susah, ada nang setengah susah. Nang penting itu nikmati posisi kita masing-masing. Maka bila orang menikmati posisinya, jadi apapun inya, hidupnya insya Allah itu selalu bahagia dan lapang. Kuncinya satu aja boy, jangan tapi nang dipikirakan tuh nang pina susah-susah terus. Ini ketujuannya nang dipikirakan nang ngalih-ngalih aja. Umajar laki kada begawi, hari hujan terus, ditambang nih batu kada keluar-keluar, gajihan balum, begawi kada, panak gajihan begawi aja kada. Nah artinya kalau nang dipikirakan nang rumit terus, pian jua mau sorangan. Coba nang dipikirakan alhamdulillah lakiku kada begawi, kawa pulang mbak ading sekong lagi. Nah artinya dipikirakan nang nyaman-nyaman aja. Nah syukur laki itu kada begawi di rumah aja. Nya bibinian ini serba salah. Laki begawi terus, yang ini jar kadinget diburit kepala. Coba pang bini dilihati sedikit, salah juga pulang. Laki begana di rumah emak tadong ini jar kada sing alihan pada rumah. Nah jadi sama aja bibinian ini kada pernah ada nang bujurnya. Makanya boy mun laki kada begawi, syukurnya ada ulun nih datang gure orang minta banyu. Guru jar kayak apa supaya laki ulun tuh betah di rumah. Jurang mun laki pian betah di rumah ya kada tapi berduit. Nah mun laki tulak terus duit lancar aja. Nya harus memilih boy. Amun laki tuh berjalanan terus begawinya maka duit nyaman. Amun laki di rumah aja ya kada kebarasan. Kenapa? Laki ini bila kada begawi makan gancang, kemudian mandi wajib gancang juga pulang. Nah ini ya hidupnya mengalihi jagarnya. Nah makanya kedua-duanya itu ada hikmah dan ada berkahnya. Makanya pian tuh bisi laki, nah mendoakan laki jangan pindah salah juga pulang. Ini kada guru jar bari banyu pang supaya laki ulun tuh di rumah terus. Ada semalam ibu-ibu kayak itu minta ulun bari ya. Makanya isuknya lakinya stroke. Kenapa? Karena minta di rumah aja kan. Nah, Allah Ta'ala kabulakan stroke nang laki. Nah, datang pulang guru apa jar laki ulun stroke. Pian bang minta berdoa supaya laki di rumah aja sampai mati kada kemana-mana lagi laki siden itu tadi. Nah makanya boy jangan mendoakan pindah macam-macam. Doakan mudah-mudahan apa nang terbaik gasan laki itu aja. Insya Allah pian baik sangka aja lapang tuh di rumah. Ini kada laki begawi di PT MJAB ini diburuk sangkai terus majar kami ajin bebini anom. Ajin babini anom nang kayak itu terus dipandirakan akhirnya muyaknya dasar kawin bujuran Nah kenapa? Karena pian ketujuh buruk sangka. Coba pian sangka mang kayak lakiku tuh kada payu, lakiku tuh kada payu, lakiku kada, alhamdulillah insya Allah kada payu tuh laki pian. Nah jadi jangan berpikiran macam-macam, pikiran nang positif aja. Laki tuh ke kantor, pikirakan inya mencari rizki Allah. Pikirakan yang terbaik aja, insya Allah hidup pian lapang. Nah makanya boy mulai hari ini konsepnya satu aja, jangan ketujuh memikirkan nang ngalih-ngalih. Ini nang dipikirkan nang ngalih-ngalih aja terus. Maka bila sudah terpikirkan nang ngalih-ngalih nih, bulik begawi sepeda motor buntus. Mbah sepeda motor buntus rantai pagat pulang. Mbah pagat sekali mendiriakan di pinggir jalan diranjah truk pulang. Mbah diranjah truk, truknya kabur pulang. Nah artinya hidup ini pusang terus dipikirkan. Nah kira-kira mulai hari ini supaya jangan pusang, makanya ulun ampih ceramahnya. Kenapa? Karena punya kelawasan pian mendang harinya pusang. Nah yang terakhir pulang jar apabila ampihannya. Yang terakhir kita doakan mudah-mudahan Bapak Haji Sari sekeluarga sehat, mudah-mudahan yang hadir juga sehat, mudah-mudahan semuaan di sini guru-guru, para pejabat, aparat pemerintah baik TNI, Polri, semuaan juga kita doakan sehat walafiat. Mudah-mudahan para stakeholder PT MJAB ini ada dari pengacara dari mana-mana nih Buan Sidin ini sehat juga berataan. Mudah-mudahan bertambah bunga seberataan. Insya Allah ya mudah-mudahan buliknya jangan sampai licak tekamuha. Ya kita doakan mudah-mudahan yang hadir di sini semuaan rizkinya luas. Mudah-mudahan yang hadir di tempat ini setiap tahun berangkat haji dan umrah. Mudah-mudahan yang hadir di sini berataan dikabulkan hajat oleh Allah. Mudah-mudahan kita doakan semoga pelabuhan ini menjadi pelabuhan yang diberkahi Allah dan hasilnya menjadi manfaat bagi seluruh umat Nabi Muhammad SAW. Dan kita doakan mudah-mudahan Pak Haji Sari sekeluarga selalu hidupnya menjadi manfaat bagi umat Nabi Muhammad SAW. Dan mudah-mudahan yang hadir di sini semuanya
Allah kabulkan hajat dunia dan hajat akhirat. Amin Allahumma amin. Kiranya ini yang dapat ulun sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.